Jörðin okkar er full af plasti. 300 milljón tonn eru framleitt árlega sem jafngildir 300 milljón fílum. Og hluti þess lendir í sjónum. Vegna hafstrauma safnast plastið saman í risastóra fljótandi plastfláka og eitt stærsti plastflákin 7 sinnum stærri heldur en Ísland. Takk fyrir kjærlega. En hvað hægt að gera í þessu? Hvað getur ein manneskja svo sem gert? Jú, heilan helling. Notum minna plast, kaupum minna plast og sóum minna plasti. Notum fjölnota burðarpoka. Endurvinnum plastið okkar. Drekkum úr glasinu og sleppum plaströrinu. Hreinsum umhverfi okkar og fjörur landsins. Hreinsum Ísland með landvernd. Kíktu inn á hreinsumísland.is til að fá leiðbeiningar og hollaráð frá landvernd.